God's selection produces holiness, not hypocrisy. Amen. His election, produces holiness. Amen. According to the book of 2 Thessalonians, chapter number 3. Amen. Sinful Revelation. That's what Revelation 4, verse 11. Amen. You are worthy. You are worthy. Our Lord and God. Our Lord and God. To receive glory. To receive glory. He is worthy to receive glory. And honor and power. And honor and power. This is Jesus. Yes. For you created all things. For you created all things. All things. They're not telling us all things. There's nothing he created. But let's hear. Yes. And by your will. And by his will. By his will. He willed. Like by his will. They were created. They were created. And have there been. And have there been. Amen. Mama, live in your version. You call it a version. And if not. And I feel all. Amen. Put up verses number 11. Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. For thou hast created all things, and for thy pleasure they are and were created for thy pleasure. For thy pleasure. For thy pleasure. Not when and that is why emphasize when alone. Noba ivisa wena ka uThixo ukhangela pleasure kulonda zabe yenza. Akayenzi uThixo semakuba noba uya kusoka. Uya ingxaki into ayifunayo is pleasure. Not thina uba ngabe izinto zisa excite thina sikam excite uNkulunkulu. But ngokwani kumaniseka ba ingathi uyaqinwa ingathi uyaxikwa yena ufumana pleasure. Ngoba uyayazi ba intoni nalo iza uphuma eziphuma uexcite aziphumo zalento uThixo azabe yenza. Bethunani izinto uThixo azifunayo azi-excite. But qiniseka uba into ayifunayo kufuneka i-excite yena, kufuneka yena abe excited. Kufuneka yena it's like uThixo akamove apha lithi kube khona into emuva, ukuba ikhona into emuva uzawumuva akamove kuba wena usithi move. Move in this place akazomuva tu. We are worshiping a king. We are worshiping a king, a kingly spirit. We don't order God. We don't order him. When I turn and look in my count of your way, because you were created for his own pleasure, good pleasure. Out. Uba ungumntu onqolayo naye umbuzo ba mongcwele uva njani? Xa umongcwele ungexesha wena uyikhupha iwedrobe inqobo xa uJoseph inqobo namhlanje.
iday nyana namhlanje uthi usithi uyothi ya and uqaza ukuphuma vela kwayi kuba ungumuntu omamelayo afake incwadi yebo usanqibele mina anqondi sayipresenta ngale lokho hayi ke awukhulele ngoba uthi xa ufuna ufumana pleasure ebomini bakho. You are created for Lord, not for your own, not for your own, not for your own, not for your own, not for your own. 1 Corinthians chapter number 6. Not for your own. Aye, but amen. Hallelujah. You were created for His good pleasure. 1 Corinthians chapter number 6. See if man. You were created for His pleasure. Amen. You were created for His good pleasure. Amen. Verses number 19. You were created for His good pleasure. Amen. Amen. Sifumene batana yo. Basi fumene masifu. Haven't you learned that your body is the home of the Holy Spirit God gave you, and that He lives within you? Your own body does not belong to you. Your own body doesn't belong to you. For God has bought you with a great price. For God has brought you with the what? With a great price. With a great price. So use every part of your body to give glory back to God, because He owns it. Who's owning your life? Who is owning the life? God is owning your life. He is the owner, and your ownership, we are in cars. We are in cars. That He bought you with what? With a great price. That's where His ownership lies on. It's very high ownership. Kufana noma uthenga into ba ayiseiyo yakho makam seye yakho owner yayo. Because you bought it with a price. Not just any price. It's about with a great price. And when we bought this great price, it was the blood of Jesus. That's how He bought you. The blood, that great price, it is the blood of Jesus. Don't worry, I'm making ownership. Let's go back. You are not of your own. Your life belongs to someone else. And that person is the Lord Jesus. He is the owner of your life. He owns it. He owns it. He bought you with a great price. The time is in the time. Why cars, but the price has been paid. What you purchased. Amen. In a sleep, when you sleep, it's like how Pumayo up our boxer, you don't know enough. You don't know enough. Who go? How Pumawa go? Back on his stamp, as better is the paid. How Pumayo,
nalapha kwenzeka ngexesha lithile time wayichaza nobani ba the price has been paid. Aka-owi. That adoption there, it is not the adoption yokuboleka into ngeyo yakho okanye yokugcina into ngeyo yakho. Kanti izaxelela izadijana xa ithi ba wasihlwitha. Wasihlwitha. Ngoba sasingangobantu abomtyholi kwasekuqalekeni. Sifuna bazela ba we were created as ngabomtyholi kange siqale. Kwa-Adam njengoba nje wayenda besiwa choose umtyholi kunoThixo ayisuba wa-created for umtyholi. You were not created for umtyholi. And you were not created for your own use. For the use of the Holy Ghost. Only the Holy Ghost. Only Him. As it domiciles in your spirit, in your body, umbe ownership, ubambe ownership. Hayi, He bought you. Hayi, He bought you with a great price. Utsala from that. Bathandeka kwakungekho lula. Ithi pha, He pleases God to trust Jesus. Ithi kwamthokozisa uNkulunkulu uba amtyumze uYesu. Ithi kwakholeka. Kanti ngexesha mtyumzayo ujonge wena, ujonge ownership, ujonge ubuyisa into imlahlekele, ujonge wena emtyumza nje uYesu. Bombakho kuyimpendulo imithandazo yabaninji. There was a faithful man eyathandazayo. For uba kuvela umuntu ofana nawe ngexesha. There was a faithful woman of God who cried many years ago for such a time that God may raise such a person as you. You are not your own. You are not your own. You belong to Jesus. You belong to Jesus. Galatians 2, verse 20. The reason that you are not your own is because you were bought with a great price. You were bought. You were bought. Sifumen. Kwabakhona incident eyenzekayo in the Old Testament. Before we go there, iBhayibhile wathi uThixo xa ezawutshabalalisa eEgypt. iBhayibhile wathi ezawutshabalalisa uThixo eEgypt. Wamemezela kusapho lonke lukaYakobo. Wathi today ndizabe ndinqula ngesithunywa sokufa. Zabe ndibabulala onke amazibulo. Yonke loo nto ndizibulo. Ndizawudlula apha ndibulale. iBhayibhile wathi ukubasindisa abenu. Awena amazibulo zakwasindisa. But indlela abazawusinda ngayo kuba kuphala igazi. Kuba niqhela imvu. Ngoba imvu yayisisithunzi sikaYesu. Imvu yayimele uYesu. Yayimele egepheni. Ime endaweni kaYesu. Yilaa nto ndithi bekuyawuba yingozi ukuba ngabana
umuntu wayenothi bamhlambi kleno ngokusesimisa icawu lesi bamhlambi sasimisa nathi ezanyoka zamiswayo uMose masikwatha bangabisa inyoka baba sakhumbula kuthiwa wathi kodwa bangabisa inyoka and then bonke abajonge xa nyoka ithi iBhayibhile pha bazawuphila. Tell me, what if nam ndandixhome eyam inyoka kuba ndibona uMose exhome inyoka nam ndixhome eyam inyoka and kwenzeke mbani ulunywe inyoka uthi xa ujonga kule yam endaweni yokuba uphile isuke ingibona inyoka ayipoison inyuka ipoison uthi wawuthi ujongile uqinisekile ngokholwa uba mani nansi inyoka iphakanyisile inyuka eyipoison isuke ikubulala ngoba ujonge inyoka ngoba eyona nto yaphilisa abazalwana yonyoka exholiweyo. It was the revelation behind it. Yes. Yes. It was the revelation behind. Ngoba wabona iscript uMose. Wathi ka isithi ezulwini ngoba uMose ndiyathanda uthetha ukuba wayengeyo prophet ethethayo. He was the prophet of demonstration duty. Wayesithi bayibonileyo kwiscript sikaThixo yena angayithethi njengoIsaya athi uIsaya into yokuba udeliwe ushiyiwe ngabantu yinto kanti utolika ngexesha uYesu sekungekho umuntu enhla komnqamlezo ithi kwathi cwaka kwathi yalo akwabikho umuntu ithi ngendlela wayebokoboko ngayo kuthiwa kwayengekho umuntu wayemlangazelela uthi uIsaya uthi indoda enomfanelo uthi kwangekho bani unokumlangazelela uthi sasiba thina ungakafunwayo nguThixo kanti watyathusha ngenxa yezibuso zethu uyayibalisa wayengayibalisa uMose wayesithi yena xa ibonileyo futhi wekuyiba nansi kanti ubona amandla escript aphilisa abantu zange benyoke ephilise abantu kanti into wayibona uYesu elenge emnqamlezweni amandla aphilisa abantu ngamandla obona ento ayibone wena ubone ntoni uqhoma nje inyoka wena ubone ntoni ngoba yena ndephilisa abantu into yabonwa nguMose ubone ntoni ngoba kushiswana ngokubona ubone ntoni kanti ngexesha kubonwa imvu ixhelo ngoba kuthiwa kufuneka ixhelo kuphuthuphuthu la nyaka xa lethi uzukumfuneka kakuhle uGenesis uExodus 12 yana ngithethayo kwathiwa la nyama mayityiwe buphuthuphuthu uYesu wawuthiwa maphuthuphuthu ngoba kuthiwa kwakuExodus 12 mayityiwe le nyama buphuthuphuthu kuthiwa kungasinto yayo kusasa iqinisekisa uba futhi akho thambo layo lophulwayo kanti kuthethwa uYesu kuthethwa nguYesu yes bani yes kanti kuthethwa nguYesu kodwa azawudlula bachela imvu bayishela iBhayibhile wathi xa ebona igazi ngoba nathengwa ngexabiso uthi upho nathengwa ngexabiso ngoko aningobenu sasana uzenzela ngonga ningabenu aningobenu uthi wathi kayibona igazi wadlula kakantshilo loyi-1 nje ibambile kantshilo loyi-1 u-13 verse number 1 Exodus 13 uthi emveni ba ebahlangule abakhe uthini uThixo ngezinto ezikhoza lozala kaUthixo Amen. 1. The Lord said to Moses, Hey, mamelani uthi consecrate to me. Consecrate to who? To me. Every firstborn male. The first offspring of every womb among the Israelites. Yes. Belongs to me. Mamelani
whether human or animal. Into emnika igunya bathetha ngale ndlela yingoba uzisindisile ezi firstborn. Uthe indlela ezenu ezizawusinda ngayo kukuba niqhele nina imvu. And emva niqhele imvu niqaba igazi layo lamvu emiqadini yenu. And sizawuthi sithunywa sokufa xa sibona igazi ngoba igazi limemezela uba sekufiwe kule ndlu. Akusekhona into bakubulawa i-firstborn ngoba igazi liyamemeza. Igazi liyamemeza. Uthi xa ithetha ngalo uPaul kuchapter number 12 kwincwadi yabaseHebhere uthi alifani nelikaPhela ngoba igazi kaPhela lalikhalaza kodwa lakho uYesu uthi lithethe izinto ezimphetele. Gazi likaYesu limemezela umphetele. Uthi xa ithetha ngalo uJohn uthi leli babonisa ngalo. Akhaya uthi bamoyisa ngalo igazi lemfana. Bamoyisa i-enemy yagqitywa ligazi. Bathandekayo yagqitywa kona ngokuphalala kwegazi lakhe. Kanti koyiswa i-enemy kuthiwa bamoyisa ngalo igazi lemfana. Uthi now that I saved them, they are my own. Uthi I own them. Uthi wazisa John basindisile nje kuchapter number 12 bazise. Nicimba kama nisindiselwe nina that you continue on your old ways, live as you like. Kafuna mama chapter number 13 verse 1 kaphili ifulele verse anisindiselwanga nina. The Lord said to Moses, consecrate to me every firstborn male, the offspring, yes, amongst the Israelites, yes, belongs to me. They own them, whether human or animal. He owns them. You are not of your own. You belong to Jesus. Your life belongs to Him. It is where it is by then He will find pleasure. He couldn't find pleasure the time you deny. That is why you within the premises of Christ. I want to say this one Sondela ube ngaphakathi. 2 Galatians. I have been crucified with Christ, and I no longer live. But Christ lives in me. This happens after you being saved. After you receive the salvation, this is what happens. What took place in salvation is that you were crucified. That's how I Suzengayo is salvation. You were crucified with Him. Then a crucifier, uYesu crucifier wena uThixo. Wayibala. Wayibala uThixo. Wayiqonda bangaya kuni one by one uyawubethakala. Ndathi kunqathethayo. Ndathi uYesu nguAdam wokugqibela. NinguAdam nilapha nje. Uthi bangayiphindi into ayenzileyo wenza into kube kanye. Iqhubekeke.
wazi ukuthi kwa-great umntombi bajonga abantu bangakanana. Wasifaka nathi kwada. That is why uDavida nakhawulelwe esonweni. Divela nje sendingumoya. Kuba I inherited this sinful nature from my great grandfather. Adam. So uyibamile wayibala. Wathi naba izabafaka kuye uKristu. When I deal with Christ, I'm dealing with them. While he was dealing with him, he was dealing with us. He was dealing with us. His dealings with Christ was dealing with us. I was crucified. I was crucified. I was crucified. Yes. The life I now live in The life now I live in the flesh. I live by faith I live by faith in the Son of God in the Son of God who loved me who loved me and gave himself for me. and gave himself for me. The time he was giving himself for me, it was the time I was receiving his life. As he gives, I receive. As he gives, I receive. It is not a gift until the other part is being done, which is the receiving part. It is not yet a gift up until you receive it. Up until you receive it. It will be a story, it will be something that will gift, but are we owning that gift? In other words, when we owner of that gift, it is by receiving the gift. I don't think people are but when we did, we receive it. Then long now so when I reject her, once we reject her. Now the life that I live in this flesh, I live in faith in the Son. By acknowledging what the Son did on the cross, by acknowledging his burial, by acknowledging his resurrection, and him being seated on that throne, exercising his authority, you acknowledge the King I am. Now the life we pillar, it is not your own. It is not your own. What Paul said, awabafela bonke, ukuze bonke abaphilayo bangazihleli bona ubomi koko babuhlele lowo owafa wavuka ngenxa yakho. You are not your own. Suphila ingathi ubomi bakho. Suphila ngathi ubomi bakho. Awunabomi wena. Ubungenabo kwasekuqaleni. Ubungenabo. Khange uqalise uba nobomi wena. He came so that we may have life and life eternal.
usindisele yena ngoba he predestined. Amen. He predestined. Amanye amagama, he preordained us. Amen. Kwasemaphakadeni phambi kokuba izinto zonke zibe khona. Amen. Senza abantwana bakhe ngaye uKristu Yesu kuye. And yonke lento uyenze according to his good pleasure. Your life should come to a point whereby uNkulunkulu esenza umzekelo ngawo athi jongani kuye, athi jongani kuye, jongani kuye. We will pray in 15 minutes for a grace to live for Jesus. It won't be possible to die for Jesus if you can't live for Jesus. The strength to die for Jesus is from the living. But in living for Jesus, you die in you. You die in yourself. Nikamupira yesu adepira zimbira upira yako pira yake eyakho iyacima and then eyakhe iyavela senzo la nto unguwe ngayo iyaphela, la nto uzinga ngayo nalo uncane wangayo uthi hayi into yakho kwaba banje yakho yazivuyela ububhanqa banje yakho into yathanda kwabona into yapha kwa awufuze uyisa wayanja. Kanti iBhayibhile uba ubani kuKristu usesidalwa esitsha, uthi zonke izindala zidlule, uthi mjongeni zonke izinto zakhe zenziwe ntsha. Kutshiwo ehlabathi kuthiwa mjongeni, samjongeni. You belong to Jesus. You were bought with a great price. What makes that price to be great? It is because uYesu was not innocent, but uYesu was a righteous man. He was a holy man. That is why when we compare igazi lakhe elika-Abela, it was the blood of an innocent man. But the blood of Jesus is the blood of a righteous and holy man. That is why ngamkhawulela lamfana sathi kuye, Mongameli olungileyo, uthi Yesu hey awuyazi le nto ngayo. Inobanga ibe ngathi uyamrebuke. It is because of kwakulunga athetha ngakho ayikukongo oku akuko. That is why I said ngubawe yedwa olungileyo. Akathethi ngokulunga oku abona ngakho uThixo ba izinto zilungile. Ubukulunga kwezinto kuThixo kuwe kukubheda kwezinto. Maniphinde. Ukulunga kwezinto kuThixo kuwe kukubheda kwezinto. When kuzinto zibheda uyena usukabona ukulunga uThixo
ukulunga kwakhe kule nto. Ukulunga kwakhe. Xa ekuthanda uThixo waye uThixo aza kubulalela abantwana. Xa ekuthanda uThixo wayeza kukwenza ube umzimba ube nje. Xa ekuthanda uThixo wayeza xa kupho ukulunga kulo Thixo wakho. Utsho la sisi pha. Namhlanje ngakutela ngamshiye nje xa ibone nje yakujob la sisi. Khalo wacima ngomama ngelifa ngeke uzawufuna ngokuba ngawona nimnana. Bani ndimncekelele. What happened when I'm seeing but I think maybe right yan time back I'm sure kanja esenela mathumba you are no bani because bangabaleka nyanga aslice but that aslice kuba omama baso omama time to time ukuthi utatulele ngadletyanani ukhawuleza ujonge insurance bayi angabe up to date. Ngabe sibhatshele last month asimasemva amen. Ngoba kuThixo ukulunga kwezinto kuye ebusweni bakhe akufani nokulunga akuko kwethu. Thina singabona ukulunga nakwezi relationships kuzo uThixo abebona ububi bodwa. Wena ulibali bapha ukulungile uThixo abona ububi bodwa. Uthi hayi yonke into endiyifunayo ndiyifumana. Akuthi kaqomba hey ubusibele inhliziyo yakhe uba ngathi into abantu baguqa ngedolo yonke ngathi ngoba usenibamba uhlala endlini right umhle unxiba kakuhle unuka kamandi and uThixo athi ayijonga yipha into ezathi aqomba nothi apha uba uthelewe but akunika uThixo exercise i-choice ngoba uThixo zange ayigqithe loo nto emntwini. Wamyeka umntu athi ewe kanti uthi ewe umntu uyamphilisa ubomi bakhe ubomi bentshotho. Udoda kalani ubethwa oko angabethwanga oko asuka athule izinto ezenziwa ngumuntu basi izinto ezinhle kanti ezenziwa ngumuntu. Mhlawumbi awuthola khona apha endlini kunegumbi elingangenwayo akaya wena ubone ukulunga kule nto yakho unathi hayi undiphethe kamandi undisa ngapha nangapha zange ndaye endaweni ethile zange ndaye eDubai ndiyaziswe nguye sapheka ngapha senjuba wandenzela le wena ubona ukulunga uThixo akabone kulo uboqiniseka once uba into ingqine nguThixo uba ilungile. That thing is authentic. That thing is right. Don't doubt that. Ngoba uThixo ngixelela bakayeki into kaThixo ifelele kwisigaba sikaGud. Ayizwayo lo mntu engazange amyeke. Waqinisekisa uba umenzela umlingane ongowakhe. Uthi wamenzela umsizi. Because waxa isithi eyona nto idingekayo kulo mntu ngumsizi. But eyona nto engaphelisanga lo mfo umsizi uzawudinga umsizi ongowakhe not ongowabo. Nina nowathala amakhosikazi nowasepha emakwenu nimenze umsizi wakho wenu kodwa iBhayibhile ba wamenzela umsizi ongowakhe. Nina umntana abantu niyamthatha nomsa pha nawathala amakhosikazi nowasemaweni amakhosikazi asemaweni khobozisa abantwana babantu abantu abonqenayo bawunqena abantu
basebenzisa umntana womntu esikhundleni sabo. Yo. Wena uvela nje uma namadaka uma iqhobs uthi umakoti kawushe. Umakoti kaSikhomo. Nathi nani excited. Makoti woquququ. Makoti wozela amandla. Udebece la Facebook. Yava. Kodwa uThixo kuthiwa wabenzela umsizi kongo wakhe. Wena hayi makoti wojola. Makoti wojola. That is why bavurvayisa ojola. Kuba ngumakoti wo. You are not of your own. There's something esifundile today bathandekayo. Ngabe khona esifundile namhlanje. That ubomi bakho bubelonga kuYesu. You owe it to the Lord. That is why zathweni nomusa uPaul athi inikeleni imizimba yenu ukuba ibe lidini kuye. Phakathi kwethu sinoba uBozo ongakwazi ukufika phakathi kwethu esesava indaba zokuba umhlobo wethu uswele lilungu losapho lwakhe.